Assalamualaikum rekan-rekan semuanya. Selamat datang di channel YouTube saya, Heri Surahman. Channel YouTube ini saya persembahkan ya untuk satu tujuan. Apa itu? Ikhtiar muslim terbaik. Apa itu? Ya kan kita semua ingin menjadi muslim terbaik kan. Gimana sih jadi muslim yang baik itu gitu kan. Nah, makanya itu tag itu saya coba canangkan sehingga di channel ini nanti saya coba akan sharing ya segala macam, bisa mulai keluarga, pekerjaan, liburan, hukum-hukum atau apa segala macam, sharing lah sifatnya. Saya bukan kiai, bukan ustadz atau apa, tapi saya coba ingin sharing segala macam yang saya ketahui agar kita semua bisa merasakan nikmatnya berbagi. Nah, untuk video kali ini, video pertama saya ini, saya ingin share mengenai COVID ya. Nah, sekarang kan banyak nih yang mengalami batuk nih. Bisa dikatakan gejala Omikron itu batuk. Nah, saya coba cari-cari, baca ya ada tips-tips singkat lah. Gimana agar batuk kita cepat reda. Itu dulu, simple-simple dulu. Pelan-pelan nanti kita akan bongkar semua sisi kehidupan ini. Oke, silahkan dinikmati. Nah, ini teman-teman semuanya, cara cepat meredakan dan menyembuhkan batuk yang perlu kita tahu. Ya sekarang kan semua pada batuk ya, nggak bisa dibedakan. Tapi ini poinnya alaminya ya teman-teman. Pertama, minum banyak cairan. Jadi menurut studi klinis yang dilakukan oleh Cardiff University, cairan hangat itu bisa menekan tenggorokan dan mengencer lendir yang mengental sehingga dahaga lebih mudah dikeluarkan. Yang kedua, konsumsilah obat batuk alami. Nah, di sini yang populer itu adalah teh madu dan irisan lemon. Jadi madu dicampur lemon ya. Madu itu kan manis ya. Campur lemon jadi. Nah, yang ketiga, berendam air hangat. Ini jangan melihat yang sebelah kanan ya, teman-teman. Itu penampakan. Iya, jangan lihat. Jadi dengan air hangat ya, minimal kalau nggak berendam mandilah ya, karena tubuh kita sakit itu juga perlu mandi gitu. Jadi ya tolong tetap mandi air hangat lah intinya gitu. Kemudian yang keempat, rekan-rekan, menjaga kelembapan dan kebersihan udara. Nah, kalau udaranya sudah nggak bersih pasti batuk. Nah, ini cobalah, itu ruangan buka ya, jangan ditutup jendela itu. Mentang-mentang AC dingin, ya keenakan di situ jangan teman-teman. Nah, yang berikutnya ini, berhenti merokok. Ini wajib ya, wajib gitu ya. Kalau ngomong wajibnya wajib. Buat apa bakar-bakar begitu ya? Jadi berhenti dulu merokoknya. Nah, yang keenam, berkumur air garam, rekan-rekan, untuk teman-teman semuanya. Tapi ingat, jangan sampai ditelan, karena kalau ditelan nanti bisa darah tinggi. Karena katanya larutan garam ini bisa membunuh ya, atau bisa mengencerkan dada dan bisa membunuh bakteri-bakteri yang di situ. Nah, yang keenam, jangan lupa minum obat, karena kalau obat alami itu teman-teman itu biasanya lama prosesnya. Ya, gitu aja dari saya. Terima kasih banyak atas perhatiannya. Ini sharing pertama kali. Jangan lupa jika Bapak Ibu berkenan, jika Ibu merasa bermanfaat, tolong subscribe and like, comment di YouTube ini. Terima kasih, sampai ketemu lagi.